Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Anita, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Mababainak tunggal maipalagip kanyak tinaramidak idi napalabas. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Anita, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay na, makaginawa ta mga tanlakay. Naka-abroaden ni ang taon nga anak ta. Isumutin ati makaamo amang paadal kin ni Marvin nakabsat na. Duwalaangan atawon kat agradwaraan. Angam kasla ka babaen, nga iso ti mangibakla iti obligasyon ta kuma. Apay kumaamabain ka. Rumbang laang atulungan na tamag. Tapi nagadal ta ka nga raw. Wen ta obligasyon ta dayta kas naganak. Rumbang ko mga agurnong meten para iti bagina. Ken para iti agbalinto meta pamilyana. Ti pamilyanan to ti mairanaw kasta. Agsubad pa'y mata kadagiti amin arigrigat tanang paadal kan kuana. Ay, naimbaglakit din, tanasingpet day nga anak ta. Winlat ta amin nga ibagam ken kuana. Angam kinapudno na, mababain na kon, bakay. Oh, nagpawitan ti kabsat mo, Marvin. At ti allowance mo, kan ti pag-tuition mo. Agyaman nak nanang. Ay, naimbaglakid din ata naka-abroad ni Manong. Kunak no saan kun ang maituloy ti panagadal ko. Dayta ti pagsayatan na ano na pagadal dagiti anak. Isudan tumot lang ti mang tulong kadagiti naganak da. Iso asika Marvin. Tuladom to ni Manong Mau. Amagan no addan ton trabahom kat mga sawa kan taon. Malipatan na kami anang paadal kan ka. Uwi nanang, tuladak ni Manong. Aginot kay ti kwarta. Saan agaputad da ipaw-paw iti kabsat mo kat agbalin kamutan agastador. Uwi nanang, mabainak mo't ka ni Manong. Anak, naala kong timpaw it mo. Naitad kumutan ti allowance kan pag-tuition di aday. Nasayaat nga ron no kasta, nanang. Tinabati, para kada kayo day jay. Igatang yu ti masapsapol di tabalay. Ay katagyaman na ka anak ko. Kumusta ka ngay mo't dita? Saan ka kadimula marigatan iti trabaho? Saan ko ang maibagaan narigat, nanang? Diyak mo't maibagaan nalaka. Narigrigat ti agtalon. Ay katagan anad ka nga rod akanayon dita, anak ko. Nanang, katuray da kayo. Agan anad kayo mo't dita. Wow, nanakaw! Talaga nagbiit ti panaglabas ti aldawan niya, bakit? Agturpusen ti inaudita. Un nga rod lakay. Ay, gayam. Imawag ni Anton. Agawid ka no inton graduation ni Marvin. Naikat nagsaya atin ngay no kasta. Un nga rod lakay. Kaya't namot nga imatangan at ipanaggraduar ti pinagadal na akabsat na. Ay sigurado nga isaganaan na lakit day ti panagraduar ti kabsat na. Nangipaw iti paggatang iti baboy lakay. Partsinto ka no iti isasangput na. Kan sagana na matang iti panagraduar ti kabsat na. Awan pa'y mati kabsat mo, Marvin. Saan samot ang makasambaw? Aguray tayo bit nanang. Saan tayo pa'y nga gawin? Kaya't kung ag-picture kami ka ni Manong. Congratulations, Marvin, natin ko. Ay, Manong! Kunak tupay ka ta makasambot ka. Uray nalpasan ti graduation. Kaya't ka makapicture. Ngam, sakbay na. Adda iyam amok kada kayo. Nanang, Marvin. Isu ni Marisa. Kayan ayat ko. Naam amok iji abroad. Marisa, isu ni Nanang. Ken isumot ni Marvin akabsat ko. Nainbagal daw yun, Nanay. Congratulations, Marvin.
Thank you, manang. Naimbag nga aldaw mo mo at balasang ka. Ala, agpicture kayo nga rodan iti kabsat mo. Taagawid tayo. Agur-ura yun ni tatang yu ije balay. Anya, saan kan nga agsubli ijay abroad? Saanan nanang. Plano mi ngamin kan ni Marisa nga agkasar kamin. Kasta ka day. Kahit anya nga ro ti trabaho yu dito. Agbiro kami iti pagtrabahuan mi dito, inanang. Pag nayunan mi ti urnong mi, tagpatakder kami iti balay. Ala kat adda kada kayo day ta. Nanang, tatang, itatanagawi din ni Marisa iti ayanda. At ay bagak kada kayo. Tapno saan kayon to amakmaklaat? Anya day ta, anak ko. Ada anak ni Marisa. Ngam pinanawan tinakasigugkan kwa na. Tapamilyadon day di alalaki. Anya? Ha? Nagado di ta ababalasang tipay adda anak na ti ikasarma. Ay panawa mo day di ababaay. Agsubli ka lang ni di abroad. Saan mo adadaulan ti biyag mo? Gapula ang iti addan anak na ababaay. Nanang, ay ayatak ni Marisa. Nakaturpos matan ni Marvin. Isu ajak kayatan ti umadayo. Kayat kumatan ti mangbukal iti bukod ko a pamilya. Saan kumat nga iparit ang mga sawakan? Ngam saan kumamat nga iti babae ana-anakan? Awan lat sabalin ay babae dita. Bay amlatan, bakit? Nuan niya ti kayat ta anak mo. Ay na, syakti inana. Rombang laang akitaak mo't ati pagsayaatan ti anak ta. Ha? Dayjay ki din babae ti mairanaw. Awan mat siguro dakas na, nanang. Ay saan? Saan anak nga manugaw? Nanang, ti desisyon ko ti masurot. Tasyak ti makiden na. Nanang, awan pa'y sinupring ko apagayatan nyo. Sinurot ko amin akayat yo. Ngam no maipapan iti babae ang makadenak iti tong palbiag ko ti desisyonan nyo. Pasensya kayon. Ngam di tamot na nasupringan kayo. Anya? Nagdakkel mati patpatakder da abalay da, bakit? Pweh! Oray dakkel! Tasob-sobrabot ti sabali a lalaki jay babae nga asawaan na. Awatem kadilatan, bakit? Isungarod mati pakaragsakan ti anak ta. Ay, jak maawat day jay a babae nga agbalin a manugang! Ay sus, saan mo apakpakitaan iti maday? Tama nga no agkontra kayo iti anak ta. Day jay ki din a babae ti kanunungam. Kanunungak ida tawan mo't dakas ngar aramiden da. Inuray dalagayam amalpas ti kasarda sada inala ti anak ni Marisa. Dakkel mo't gayamain sa nga pulon ti tawin na. Awan bibiyang ka. Dayjay ki din nga ubeng ti mairanod iti nagbambanugan ti anak ta. Kadi namot kapkapin anaw. Ket anya nga rod ngay, awan maaramidam ata isumot ti kayat ti anak mo. Ay nalakay nilaangan Marvin tinamnamaan ta. Bareng makasapul mo't iti napintas at trabaho na. Sana bali ta nakapasamutan iti board exam. Bareng iti kasta. Saan to nga agrigat ti bangunin na may ta pamilya na. Nanang, alaan nyo na ito'y. Tapno ata sidaan nyo kanitatang. Ay saan? Diyan lakayat ti sobra. Saan asubsobra da ito'y nanang? Kagagaok laang. Kasano ang makasigurado asaan sobra day ta, No kayat yo, umay kayo laangan iji balay. Tada kayo ti aggao, nanang. Saan kami pa'y anangan? Ino na kayo nga imay pinaliguan. Ay saan ay balasang kao. No sana kayat ni nanang mo day ta sidaan. Siya kuntimang sida. Ala, yagmaw tapno makasublikan di tabalayaw. Amangan no agur-uray ti asawam, amangan no mabisinain. Oh, Anita, saan mo na apagpabainan ti manugang ta?
Amangan no agipulong iti asawa na. Awan bibiyang ko no agipulong. Makamu ka no agipulong iti anak mo. Ha! Saan amabalain aguraan nak ni Anton? Tasyak tinana. Si kalangaruden ti padiguan da. Di ka kitagiyaman. Masurunak nga road, taisuda nga agi na ti mairan ranod iti nagbambanugan jay anak ta. Kat anya nga rod ngay, kat asawa na ni Marisa. Good morning, Lola. Yun tiwalis. Tasya kung timang ituloy, itiwalwalisan niyo. Lola, saan dak ka di amangag? Hala, tulang samot ka ni Lola. Saanak atulang? Saan ka lang akayat akasao? Ay, Lola, kayat yo ka di. Tasya kung timang ituloy, itiwalwalisan niyo. Saanan, siyakon? Kan mabalin ka di di nakasasao. O sige nga rod, Lola. No, saan niyo akayat? Ala, panawan nak ditoy. Ta saan ka akayat amakita? Ay, Lola, mabalin ka di at dumawatak iti bungat Indian mango yun? Malamapan kan, uray ibusem amin abunga na. Total, agbibisin kayo laang agina. May samot na iti Marvin. Nakabirok iti trabaho na iti Manila. Ngam nakasikaw, kapilitan na nagkabalaydan adi na pa'y nagkasar. Ay, una yan. Imbag pa'y nga rod ni Anton ta nagkasardan kini Marisa. Awan pa'y nasaya at kadakwada. Nimot Anton, agpapaadal iti saan na aputot. Angam, apay nga tabakay. Nabayagdan nga agasawa kini Marisa. Ngam, apay nga awan pa'y anak da. Wan nga agpaysaw. Apay ngay asaan da amaadaan iti anak. Ay, inak man kasarita ni Anton. Amangan mat no agkon-kontrol ti asawa na. Apay akayat da kami akasarita, nanang. Apay ngay ngaging gaita. Katawan pa'y anak kiyaw. Awan mat maaramidan mi, nanang. Oray kayat mi kuma, no awan mat nga rod. Amangan mat no daw o saram. Iso asaan kang agsikaw, sika, Marisa. Awan, nanang. Apay ko mga aramidak ti kasta. Una, takayat mo at ti anak mo laeng ti pakaipayan ti atensyon. Ay, awan kasta panunot ko, nanang. No awan kasta panunot mo, agpa-check up kayo nga road iti anak ka. Tapno amuyo ti makagapaw, no apay ngaging gaita, kat di ka pailagsikaw. Ala, wanen, nanang. Agpa-check up kami. Tapno saan yu apagat atapan ti asawak. Nay, apay anak ka, umay ka anak ka. Siyak ti adda problema na, nanang. Amangan no saan kami amaadaan iti anak ka ni Marisa. Ha? Awan ka din, ti solusyon na. Awan, nanang. Ay, unay mo't agas-gasap mon, anak ko. Saan ka maadaan iti anak? At least, napadasak tinagbalin nga ama, babaan kan ni Bea. Anak, Sige, nanang. Imbagak laang ti resulta ti panagpadoktor mi. Tapno saan yun apagat atapan ti asawak. lakay. Kaam-ambaw kaners gayam ti kurso jay anak ni Marisa. Nakalpas gayam ang ket addaitan ijay abroad. Wala tasaan kamit ngamin nga interesado kadakwada. Isungawan na mau may papan iti anak ni Marisa. Ay, amom lakay. Maasiak iti anak ta. Saan naan apadasan tinaadaan iti anak. Himbag laeng ang tada ni Bea nga imbilang na nga anak.
Isumot lagayam ana itumpong iti babaeng addan anak na. Tagayam, saan na makaputot? Ay, kaya't ko makasarita ni Marisa lakay. Agkidawak iti pamakawan kenkwana. Apay anak ka umay kayo, nanang. Awan ni Anton ita. Napanan na balasang ko. Napan na inruar ti pao iti anak mi, nanang. Ay, kasta ka day. Marisa, balasang ko. Nakaumayak. Takayat ko ti akidaw iti pamakawan kan ka. Para iti anya, nanang. Para iti amin abasol ko. Ti anak ko gayam ti adda diferensya na. Ngam pinabasol ka. Saan ka amaawat amanukang tada anak mo? Ngam ita, napadasan ti anak ko tinagbalin nga ama, babaan iti anak mo. Agyaman anak, palasang ko. Tadimteng ka itibiyag ti anak ko. Agyamanak, nanang. Numaawat dakmatlaangan amanugang. Ay ayatak unay ti anak yo. Iso asa anak anagimula iti sakit tinakam kada kayo. Agyaman anak, numapakawan na kanak ko. Nalagan itan ti barukong ko. Saan akas itinapalabas? Amakun konsensya ak, gapo iti trato ken ka. Ita, ti paikit din anak ni Marisa ti makatultulong kada kami iti financial, Mr. Lonely. Mababainak tunggal malagip ko ti inararamid ko iti kalabas. Tuy pagayam mo, Anita. Anita pagayam ko, iti daytoy apakasaritaam, ti makunak, saan tayo maibaga, no asino ti makatulong kada tayo iti masakbayan. Isong agbalin tayo anasayaat kadagiti tao iti aglawlaw tayo. Nang runa, no awan matdakes nga aramiden da kada tayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Anita, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paglay, musika, Dante Martinez, computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.